Tuni a hin ka khosung u, Kangchup Makhom kho iti um am ti chu ana veu hitin, hiche video kahin sep lona hi ahi ahile, khosung mi gampam a um ho request dungjuia kahin bol ding ahin. Chulai hi lamlui lang ahin, chua hi ti suhsuh ahile lei um ahin, hiche lei a pat a kholam thah lang gari ho chena lang chu achom ahin, hiche lang hi ahile masanga lampi lamlui lang chu ahin. Hiche lei noiya jong kho in khat aum nalaiyin, hiche vang chu hin kap tapong katin, ajeh chu chulai lei langa ga che suh ding khu kichat aum jep in. Hiche hi lamlui langa hung le in phah masat pen ahin. In kisah na jong hi sot lou lai, gal masang chan a chu amaho hin in ana kisah chai pen u ahin. Ahivanga chu gal ahung um phat na, mi um thei talou ti jeh a hi in ho jong hi alui dan dan a um ahitan, in hi ichenna toh chen louna hi akikhe lheh jin. Leitol ho jong. Khosunga mi um ji vanga, ka kho hi Meitei kho toh akinai behseh jeh a hiche anoi lang venga hi koima agisah lou u, koima gih ji lou ahin. Tijeh a hi in neite jong khosunga um vanga chunglanga khu gih ji kah lah le hiti sun dung le kipha ji ahin. Jan jong khu pung 6 makhai tai them kipha. Nilhah pung 6 makhai a pat na jingkah pung 6 makhai chan jong khu duty kipoh lou jeh a chulang noi lang veng ho hi kipha thei ji lou ahin. Jingkah pung 6 makhai a pat na nilhah pung 6 makhai chan ho hi kipha thei ji ajeh chu chulai vadung sah a khu duty apoh jiu ahin. Chin ani chan. Athim ni e. Nisa thim. Suhdu e, suhdu e, ipi tai. Malchakon. Chulai se hoi cho gam ga veu te na kha ve. Chulai hi ka pi te in ahin, ka nu anu te in. Ka pu hi na um ji ahin, ahivanga chu sei banga chu noi langa hi mi gisah lou jeh uva hi. In ho jong hi mi um louna toh kikhe behseh talou. Pati khom, masa ka vetsah ho chu hitia hi ka kho uva hi thang jing ahi. Ahoi thei dan chu na pati khom chu ikhat lai hi di di le asao thei dan chu. Me dinga kila diu ba, in koma khom talou chu. Insung neo khat. Sao thei chu. Chulanga jong hi mai chu lun. Pinas. Mi lhong jong jut theng sat sat ji he ti ve. Cha he pati kho. Chulai a se kho tui a tui hi a, tula bu si ka vei le. Ne di toh ne lou di ka kisei ka. Ka du la ka du chan. Them chi hi ipi thei hitai, aga lai hi hi ana. Na he kham lun che thei hi. Cherry sanga khu len jep jep min tin. Ai poi, cherry tabang khu in tin na. I thamai le i khon ho jong san jing jing tin. Gal masanga chu nemcha khat nei ja tua vai ti ti phat. Aha ga di, aha ga ji chu. Thu un tin. Lhum behseh lou. Hiche lai mol. Athim ne e. Chulai ka masanga mol kimu khu chulai la ho a jong khu. Meitei ho hung kal doh ji ve ti. Kicha chum tho ve he, chulang hi. Jun mun hei he na. Malcha pom. San lou lai. Aga dan dan chu na. Cha vom chat chun hoi. Agei dan chu adang ho mi khat gam tan kiti a chi pen chu. Vetong o lam thim atuna jong khu. Bottle neo chu khat chu. Cha kitu a hi jat hi ka. Ahivanga ki um hen lang hile. Ga kilou mai thei. Ga kilou mai thei chu. Yo, a ven dau long na. Yang bol na. Cha. Tulai vohsi kavei to. Kana bing tia chu jingin. Kane a jong pat kit di nam ti. Kane a jong pat kit nalai. Chulai gal a kimu ho khu. Dragon fruit. Che farm. Thuphat lai a chu kitu ahi tan. Akitu chai chai le gal kipan kahe khel lou le. Ga va tan te na. Asang thei kei te i. Lampi ho jong kihethei gam te, akhul gam te. Chulanga jong hi, kalal te. Chulanga jong hi, a in um ahin. Chulang vang hin vetsah. Kan vetsah jou lou diu te. Lampi ho jong mang gam ta. Chulai khu neo khat kimu cha khu. Duty anga jiu ahin. Bunker. Bunker. Bunker ham bunker sam bunker. Hei pham lam thia. Hicha. Khu ma hin. Man le. Chulai jong. Chulai jong hi in lampi. Ahivanga lampi ho mang gam ta. Mi um kha lou jeh a. Wi, wi. Hiche video hi hung sao jep mai thei ahin. Hijongle nei na hethem uvin lang achomna thei chana chu kahin kap ding ahin. Amasa video a jong chu khosung khat, video khat, khosung video khat kahin a upload kha in ahivanga chu hichea chu, hitia hi details tah a kahin kap lou, jou lou jeh a chu athah a kahin bol ahin. Them chulanga jong lha, koi te jong lha ha ha ga ne. Nani tia. Va. Kimu. Che ho jong hin ahin. Ajo langa an khat kan vetsah chu hitan. Chulai ho jong hi lampi ho. Mang gam ta, chulai ho jong hi. In ahin chulanga jong lha. Jong lha ho kimu thei de ba. Chu. Jong lha ka dan a. Lunghel um e jong lha ho ga kimu chu. Chu ahin. Ka kho lampi ho. Proud to be Kuki, Kukiland. Chu jong hi, in ho hi mi um gam lou phat na gancha ho. Ahilou le suse thei ho a kona vendoh na dinga. Ti ho ahi. Kigen ahin. Chulai ho jong hi masanga chu chapang ho kichem dim seh seh jiu. Ahivanga tu ai te ai khul ai te. Tu hi gamgot lai hi jai them khat pha ahin. Chulai ho teng le chulai ho pum khul a khul dit te. Amasa chung kache doh chu. Gajuh lai ahin. Pum khul a khul ji. Chu in ho hi tia. Lunghel hel, lungset set um jing in ho jong chu. Chu, pa chu jong. Chu gulmohor jong na kiphuh chai ta. Tu phat lai a chu. Tia ma bo jing ahin. Anoi a tol le nop ma nop jia. Chulanga mun thih jong khu. Sat louva um jing. Chong hi in lampi ahin. Sei banga chu. Koi po. Um lou phat na hi a um ho jong. Chunglang venga bou um jeh ahi asuhsa um gam talou. Chulai hi ahi ahile. Gari ho kala a che ji le lampi athing jep in. Chu pum khul a khul jing ta. Hiche lai ho a pat na vang hi mi um pan ahi ta. Anoi tua. Hiche lang. Cha pat noi lang ho hi koi po um lou. A um jong le sung kah a. A timing kasei a chu um ji. Nilhah lang le koima um ji talou, jan le koima gih ji talou ahi. Hiche langa jong hi in um nalai ahi. Kin kibol na ti chu. Chu. Kol ho pa. Tu kol ho pa pa lai na. Aki khat dan chu. Chi veng thah lang. Ajo a lampi athah kati chu hiche lai hung sodoh na hi ahi. Tua hi veng thah lang ga veu te. Hello. Veu. Oi, thei dan khu. View nop dan chu na. Kichi o, kichi o. Network hom la ka naonu jong khu chol lha jing. Chilang a ichi suh le chilang ho a jong hi in um ahin. Ahivanga kasei banga chu apumpi khu in jouse kahin vetsah le chu video jong hung sao val ding, kei jong kalal val ding. Kajo lou ding hijeh a chu. Tia hi lampi a kache tho a. Asam lam a chu kahin vetsah u ahin. Chu kolbuthei jong hi ha, aga ji. Ya. Ta ga ji ta lam khe. Thingchang mai. Chulai jong hi in lampi hi a, cha sung hi, chulang. Chi tia i lutna hi le, chulang a jong khu in um ahin. Chulai champra, chu champra hi ha ga ji. Jun mo phum te he na. Chu jong in sa chai lou va hi te ahi. Gal a hung pha na aban jong kisa be thei talou. A thing ho jong kho mot go gam te. Chulang gal langa kimu ho khu mot lei ahin. Thuphat laiya chu chulai lhang sese khu mot lei ana hin. Tua hi gal ho ahung ma hile alei ho jong koiman phatecha bol jou talou. Chulai a kimu ho jong hi. Hichu mot. Mot ngen ahin. Vengthah langa ihung le. Tua masat pen a in chu hiche hi ahin. Ajo a kahung suhna han chu hiche lampi. Hiche ho. Ajo a in kisa kati chu hiche ahin. Gal um da le. In ho jong tamjo kisuchai ding, in athah sa ding ahilou le akisaban, akisachai lou, akisachai panpan tama tam ahi. Mun thei. Tol thei na or mun thei. Abil bil a hitia keh jeng ahi. Hung don panpan. Sat phat ham, sat phat lou ham vang khe he, itia sat jiu ham. Khe poi tai. Lam chu jong in koma hitia kitu ahin. Kicheng det chet ahin. Gal ahung um le. Tahi kithe che so jeng. Chu khu houin ahin, houin jong kisachai lou. Hitia khu sah bana kikoi ahitan. Chulai a in ho jong hitia hi gal um a pat na aban kisa be thei louva hitia hi um ahi. Kolhou pa. Kimu thei athim ta. Kolhou pa. Ground langa pat na jong khu lampi um ahin. Ahivanga chu chilang shortcut. Hisi a. Chilanga kache jiu hin ground sah langa jong khu in umna lai ahin. Kagei hon phat in. Nilhah le la kijil ding jong kin. Ka unu send off a dinga la. Nga gollhang um kham kham la kakijil uvin hiche ho a dinga jong chu. Kaboi ding jeh uva chu abona phatea kahin kap thei lou ahin. Kimu da. Ha kada kalal ne. Chulai ka kimu to. Chulai. Cha kimu. Mol khel a pat na khu. Meitei te gam ahitai. Mei cha pat na khu phai gei. Meitei te um. Amasa kache doh chung uva sohlhu kahin vetsah chu. Hitia hi ana phu oi tia. Pamai da. Aga kala khat khat um. Hivanga. Aga bo a bo hin. Aga kiphu gam mai ta. Chakeo lampi. Assam lemon hi in cho jong hi ha ga. Gal ji ahin a season hilou. Hiche lai vel a jong hi. Ipi thei ham mo. Amin kaga he thei khat. Kei ham kati lai khat tan. Hiche. Ahin tunia video kahin vetsah thei chan chu hichan hitan tin. Ban video lang teng la na kimuto kit taute.